Mae gofalwyr ifanc wedi dweud wrthyn ni eu bod nhw am gael Cerdyn Adnabod i helpu sicrhau eu bod nhw gael y cefnogaeth a maen nhw'n ei angen, a'r gydnabyddiaeth a maen nhw'n ei heiddi. Trwy gael Cerdyn Adnabod, maen nhw'n teimlo bydd ganddyn nhw fwy o hyder i siarad am eu rôl ofalu a gweithwyr proffesiynol ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol ac addysg ac i ofyn am help pan fydden nhw ei angen. Mae Lywodraeth Cymru, Ymddiriedolaeth Gofalwyr Cymru ac awdurdodau lleol ledled Cymru wedi bod yn cydweithio fel bod pob gofalwr 18 oed ac iau yn gallu cael Cerdyn Adnabod erbyn 2022. Bydd rai cynghoriau'n sicrhau eu bod nhw ar gael cyn hynny. Mae pob teulu wahanol. Ydyn ni'n gwneud pethau sy'n tueddu i gael eu gwneud gan oedolion mewn teuluoedd arall. Mae hyn gallu bod yn unrhyw beth fel helpu y person dyn ni'n gofalu amdano i baratoi ar gyfer y diwrnod, coginio prydau bwyd, rhoi meddyginiaeth, siarad gyda phobl fel meddygon a gweithwyr cymdeithasol, talu biliau, bod yn gryf pan fydd rhywun yn teimlo'n isel, mynd ar brodyr a chwiorydd iau i'r ysgol, a fy hoff beth i mynd â fy chwaer fach i bildroed. Mae'r Cerdyn Adnabod yn helpu ysgolion i gefnogi gofalwyr ifanc i ddal ati i fod yn ddysgwyr brwdfrydig, llawn cymhelliant. Mae'n gwneud hi'n haws i fi ddweud fy nwyd pan dwi'n hwyr achos mod i wedi methu fy mwys ysgol oherwydd mod i'n mynd â fy chwaer i'r ysgol, neu pan dwi'n cael trafferth i gorffen fy gwaith gartref achos bod mam wedi gorfod mynd i'r ysbyty. Mae hefyd yn gallu grymuso gofalwyr i ofyn am help pan mae angen iddyn nhw wneud hynny. Nawr dwi'n gwybod y bydd y llawn yn gwneud ymdrech i ddeall y pwysau sydd arna i, a does arna i ddim gofyn am y help dwi angen i gadw i fyny gyda fy ngwaith ysgol a i gael amser gyda fy ffrindiau. Mae'r Cerdyn Adnabod newydd gofalwyr ifanc yn helpu ni mewn cymaint o ffyrdd, ond dim ond os bydd pawb yn cyd-dynnu ac yn gwneud y gorau honno y bydd y cerdyn yn gweithio. Os ydych chi'n athro yn fferyllydd neu weithwyr gofal iechyd proffesiynol sydd am gefnogi gofalwyr ifanc, cofiwch sylwi ar logo gofalwyr ifanc a byddwn ymwybodol o sut gallwch chi helpu gofalwyr ifanc os ydyn nhw'n rhoi gwybodaeth i chi eu bod nhw'n ofalwyr.